Халифат 95. ПВП тӀехь и эшо дац а, кӀентий, респехь ма латта. КВ дӀайолийча РК чу ца бовлуш, респехь ма латта аьлла, респе дӀа ца бовлуш, иштта вай Ӏаш яц, цхьа ши бой дӀайолу, тӀаккха вай эшийча ца лалар, вай цаьрца дов долу. КӀентий, респехь ма латта. Ахьмад, керла йина йолу наброскаш те ала воллу со, вай рэп дац. Раунд выигран. Муха хета хьажалахь. Интересно. ХӀа? ХӀа? Е, е. Халифат 95. ПВП тӀехь и эшо дац а, кӀентий, респехь ма латта. КВ дӀайолийча РК чу ца бовлуш, респехь ма латта аьлла, респе дӀа ца бовлуш, иштта вай Ӏаш яц, цхьа ши бой дӀайолу, тӀаккха вай эшийча ца лалар, вай цаьрца дов долу. КӀентий, респехь ма латта. Ахьмад, керла йина йолу наброскаш те ала воллу со, вай рэп дац. Муха хета хьажалахь. ХӀа? ХӀа? Е, е. Халифат 95. ПВП тӀехь и эшо дац а, кӀентий, респехь ма латта. КВ дӀайолийча РК чу ца бовлуш, респехь ма латта аьлла, респе дӀа ца бовлуш, иштта вай Ӏаш яц, цхьа ши бой дӀайолу, тӀаккха вай эшийча ца лалар, вай цаьрца дов долу. КӀентий, респехь ма латта. Верните коды запуска на базу. Ахьмад, керла йина йолу наброскаш те ала воллу со, вай рэп дац. Муха хета хьажалахь. ХӀа? ХӀа? Е, е. Халифат 95. ПВП тӀехь и эшо дац а, кӀентий, респехь ма латта. КВ дӀайолийча РК чу ца бовлуш, респехь ма латта аьлла, респе дӀа ца бовлуш, иштта вай Ӏаш яц, цхьа ши бой дӀайолу, тӀаккха вай эшийча ца лалар, вай цаьрца дов долу.